tuanya. Karena inilah ibadah yang sepanjang Bapak Ibu hadirin, umurnya sampai meninggalnya, terus doa anak sampai kepada orang tua. Rezeki yang keempat, yang paling tinggi, ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala. Pekko sapa pammasena Puang Allah Ta'ala? Pertama, pakanjaki ibadata. Dua, pappadaki nabitta. Bagaimana bisa dengan Nabi? Rasul sallallahu alaihi wasallam, 12 Rabiul Awal ada tiga. 12 Rabiul Awal yang pertama, Nabi dilahirkan. 12 Rabiul Awal yang kedua, Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul. 12 Rabiul Awal yang ketiga, meninggalnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi dilahirkan tanggal 12 Rabiul Awal. Wattunna lasu Nabitta, engka memanni asenna irampe. Pertama, Muhammad disamanya Nabi Adam, yang kedua ada disebutkan di Nabi Isa dengan makna min ba'di ismu Ahmad. Min ba'di ismu Ahmad.